Lia hirak ne'e hato'o husi sosiedade sivíl sira hanesan ASI Justice and Right no Asosiasaun HAK iha Universidade da Paz, Osindo, Dili. Tuir Diretór Ezekutivu AJAR José Luís Oliveira katak, bankada CNRT iha razaun halo krítika ba Ministériu Públiku, tanba hafoin Tribunál de Kontas publika irregularidade ne'ebé akontese iha RAEOA, públiku la hatene prosesu iha Ministériu Públiku ba faze akuzasaun la'o ka lae, tanba prosesu ne'e la'o kleur ona. Maibé ha'u iha situasaun ida-ne'e presiza tebes atu parte husi Ministériu Públiku halo komunikasaun ba públiku. Prosesu ne'e la'o to'o ne'ebé. La'ós ko'alia kona-ba substánsia husi kazu ne'e, maibé esplika para ema bele hatene prosesu la'o, sira hetan difikuldade saida, saida, saida. Esplika. Agora daudaun ne'e, ita bele dehan katak husi perspetiva direitus umanus, direitu povu nian atu hatene loloos, direitu ba informasaun loloos ne'e, ne'e violadu hela husi tribunál. Violadu hela. Tribunál halo prosesu ne'e sei la'o neineik ka lalais ka, kazu ne'e mak la'o, kazu ne'ebá la la'o ne'e, nia la esplika. Esplika. La esplika ba povu, prosesu la'o oinsá. Tenke esplikasaun, ne'e direitu povu nian. Direitu povu. Labele nonook de'it. Labele nonook de'it. Kuandu nonook de'it, ida-ne'e ha'u hanoin. Será? Agora iha situasaun ne'e ha'u hanoin merese tebes atu Konsellu Superiór Ministériu Públiku atu fó atensaun. Aleinde ne'e, Diretór Asosiasaun HAK Manuel Monteiro Fernandes hatete, lamentasaun ne'ebé levanta husi bankada CNRT ne'e normál, tanba hakarak buka hatene kontinuasaun husi prosesu refere. Maibé tuir Manuel, importante labele viola lei. Ba kazu ida ne'ebé maka agora daudaun CNRT sira levanta, katak Ministériu Públiku la halo kazu ba aktu sira ne'ebé maka iha indikasaun korrupsaun, maka la sala, hanesan sidadaun ka hanesan organizasaun ka hanesan instituisaun ruma bele partisipa keixa ba iha tribunál hodi prosesa kazu ne'e, atu nune'e ita hotu-hotu hatene katak aktu ne'e viola duni lei, i aktu ne'e kontra duni lei. I ita hotu-hotu la tolera hahalok sira ne'ebé maka kontra lei, tanba prinsípiu Estadu, Estadu de Direitu. Entretantu, bankada CNRT hato'o preokupasaun ne'e liuhusi deputadu Veneranda Lemos iha sesaun plenária iha Parlamentu Nasionál loron 19 fulan Fevereiru tinan ne'e. Lolita Cabral, Dilma Suzeti, GMN.